Mamma botta mi ha fatto questo fantastico regalo! E' ora di ricambiare il favore! Zucchero Farina Vaniglia E un po' di burro fuso Il sale nel dolce ci va sempre E le jeu sont faits? Le jeu sont faits? Le jeu sont... Le jeu? Le jeu? Sono buonissime! Imburrata e insuccherata E adesso andiamo da mamma botta Imburrata e insuccherata Imburrata e insuccherata